tacucuak pangka talingo, iko lah ambiak utang lah den. Olok-olok se. Ndak ngaju den tadi tu, mamotong ang. Den ka mintak tolong ka ang. Tolong a? Batanyo. Den baru pulang karajo tu ah. Ndak, duit nah lah. Iyolah. Isuak numpang siko ciek. Oh, ndak, ang jalan. Iko untuak surang-urang yo ka? Baisikel ko mah. Iyolah lah. Uish. Banyak kayu ang lah. Oh, iyolah. Ah, ado paralu mangang, ge? Mungkin den iyo ka jadi mando ang tu ah. Ka jadi mando den? Deh, deh. Den ko agak lah lamo kawan ko ah. Oh, iyolah. Jak dang ko ah. Bukan den nak marandan ang, ge. Ha. Ndak ado camin rumah. Tigo kali ampek nga 18 ado nah. Pi adiak den pi ampek dang. Nyo pi bungo desa di kampuang ko. Tu ang gaduah den nyo ka jadi mando tu talalu jauah angan-angan ang, ge. Tu mangko den tanyo ka ang, baa caronyo den bisa manaklukkan ati adiak ang nan lembut tu. Kok itu, ka si Des ang batanyo. Kok ka den ndak timbuah den dulu tu. Den pi cakak panjang se den tadi tu. Bek nyo si Des nan pernah jadi mantannyo, kuliahnyo 2 ari tu deh. 2 ari nyo? Yo. Kok kito cek ang? Kalau den turuik si Des, ndak putuih deh ang sabagai kakak den mah. Dadah. Den doaan ang ndak ka dapek jadi den deh. Den doaan lah adiak den tu ndak ka dapek laki tu. Den cakak panjang nyo ang. Leh den cakak nyo kini nah. Des. Des. Ang kajo deh. Oh, bukak ko kunci bara, Yang? Tu yo beng bukak nah. Bisa. Ngang maringgai? Taragak PA. Ka batanyo ka ang ah. Tanyo a ka? Ah, tipe-tipe cowok nan nyo taragak di Risio adiak Dula mah. Ni ati lang ka sia tu. Iyo, Yang. Si Raisya tu ndak banyak no kandaknyo tu. Ndak tipe-tipe cowok tu indak terlalu malejek nah tu, gai. Waktu di den dulu ah, nyo ado tigo nah tipe-tipe cowok ah. Yang partamo, putiah. Ha, yang kaduo, cool. Yang katigo, rapi. Itu se tu. Den kan lai rapi dek ang ko. Ado lah rapi kan lah. Baju ang se baju koko ko ah. Cool biso aku nah. Tapi putiah aku ah. Ah, rasionyo. Kok putiah ang tanyo tu lai dubek tu nah. Ha. Buliah agak putiah buliah kan? Bisa ang bagi ka den. Buliah nak putiah lah den, mancilak cukulik ang tu lah. Kaniu ang dong? Iyo. Buliah nak den taklukkan ati Resya tu lah. Cik tu lah. Tunggu sekunta deh. Elok je si Des ka den kiru. Wah. Datang lah siko. Dari Korea mah. Bek ko. Iyo. Tih Saitang. Tih Saitang. Wah. Pemutih badan sebatang. Pemutih badan sebatang. Dari ati se nampak lah, pemutih badan sebatang. Jan pakai deh. Oke dah. Eh, caronyo? Ang lemak se kian ka badan. Oh, lemak se. Cil ya, nak. Yalah. Jan banyak-banyak, oke. Terima kasih, kawan. Yalah. Mudah-mudahan ni sukses. Semoga berhasil lah, nah. Den bali kecek-kecek dulu lah, dulu liak. Aja, eh. Tak ka dapek dang tu, cek. Mang, yo ndak, nah. Musang paduo mah. Anggai, anggai, anggai. Ban ang di lua. Ti di lua, ban ang di dalam tu nak benan. Deh, Mang. Lapau. Ang kawa den pai caliak ayan lah. Duo ayan lah. Ancak induik-induik den ka, Mang, sek-sek ni mah. Duo ayan ancak ya. Pai caliak duo ayan lah. Ayam tu tangan awak. Ayam bantiang mah. Kawa den cak ah. Den ka pai ka lapau ah, bali mi goreng ah. Payah nang. Eh, tak ang manggai tang. Padang yo. Tu ah, ang tunjuakan nyo tipe-tipe cowok. Iyo. Eh, itu nan maleng ka manggai tu. Aja ndak bacamin. Gaduah adiak den. Sarang salah nyo putuih adiak den tu. Tu alah salah, biaso e tu. Kan ndak kuntiang adiak ang tu. Alang sesali lah. Iyo, kok manggai tu deh. Tu lah sualeh dualeh den dinyo. Den nan cameh den itu lah ni, ang. Adiak ang tu den nak manyasa aku lah biko. Den iyo ragu lah nak manyasa adiak den kok manggai nah. Tak nyasa itu lah. Tu? Modeko kakak e kuah, bantuak e. Yo nen panek lah nen adiak den, nak banyak adiak den buruak eh, baru rancak cakak panjang lah nyo tu ah. Iyo nyo, positif negatif ah. Cak ang kawan yang paduaian lah, tu lah. Paduai ayam cak tua-tua, baru dah tua-tua. Ang suruah nyo awak manjak karambia lah. Ah, tua. Tu pedah ya dang. Nah, yang den tetak ayan, hobi den tetak ayan taruh. Nah, sukses den di ayan tu nah. Sampai dulu deh. Bantuak ayam, bantuak ang mah. Ayam e lai. Risha. Gai. Mang, gai. Mang lah. Ah, di rumah. Mang. Ado adiak ang. Adiak ang ni pai nonton bola ang lapang. Oh, kau padiam-padiam pai nonton bola ang lapang. Iyo nonton bola, gai. Kau mang, anjing kau lah. Iko apo ilmu dari sideh ang, ya? Yang ni pobodoh dari sideh tu, nah. Adiak ang yo tipe ni tagak cowok putiah. Bukan den ndak maizin ang jadi sumando den. Ang ko ndak masuak kategori adiak den ko. Adiak den ko banyak lah tipe-tipe cowok nyo yang putiah ke. Ang ko mungko sanang ka putiah-putiah. Dek liang ko, tangan ang ko, bantuak tonggak telepon bantuak den. Rapi adiak den mintak ke, nampak den ke. Rapi ang ko. Pulo rapi, khususnyo baju pambagi ko, ha, bamerek ko. Oh, iko endorse mah. CO2 dapek baju ko mah. Akul ke? Ha. Makul tak dudang leh. Kok kul ni, nah, jan tanyo lah. Ha, kukul mah. Bakul dah lah. Ang gai. Ang yo bodoh, ang sanang ka mungko ang gai. Ang tu ndak masuak kategori dek adiak den tu. Tak tipe adiak den ang tu. Alah, kok indah dah lah. Yo, adiak tu tipe tu putiah. Ang ko muko samo apo putiah. Rapi gai tu. Ha, ko baju pambagi ko mah. Adiak ang tu lah nak manyasa lah. Eh, yo den pamit nak ang tu ni putiah dah dia. Dak, adiak ang tu lah nak manyasa lah. Baru. Kok kakak eh. Dari Korea mah. Bek ko. Putiah saitang. Putiah saitang. Memutih bodi sebetang.